Ajá. ¿Tú roncas? ¿Cómo suena? ¿Cómo suena? Oh, parece un sapo. No, escucha lo que Eduardo le dice ahí, vos te la trenza. Eso fue sobre las 11:30 de la noche. Más o menos. Aproximadamente. ¿Tiene piojo? Borde. Vamos, César. ¿Tiene piojo? En el aeropuerto me echan ahí una fumigación antes de salir. Ahí, Oye. un tiro. Voy a decirte. César vive del cuento. Y aquí en Cuba se dice que vive del cuento y ya tú sabes. Pero lo que pasa es que el cuento es de verdad, nosotros no contamos nada, nosotros vivimos el cuento del aire. Ah, ¿cómo suena? ¿Cómo suena? Oye. No, Eduardo es un mierda. Se escucha, vino el barrio completo. Escucha, Oye, sin agua ni nada, parece un... vino el barrio completo. Oye, ¿tú has sentido un burro haciendo... Así mismo. Qué cómico. Así mismo. A ver, César, mírate para hacerte la reina. César, el que más ronca dice. ¿Qué clase de pelo tiene ¿Cómo tú Chino? lo grabaste? ¿En la cámara? ¿En la cámara? César, vos sos la trenza de aquí Memoria, arriba. veo, ¿Oíste? memoria. No, atrás. La memoria graba. Ah, tú no sabes. Sí, veo, tú tienes una secuencia que graba. Por eso lo descubriste. Gracias, César. Salud. Hacia abajo. Siempre, ¿tú nunca has grabado nada aquí? Sí, hombre. A nuestra salud. ¿Qué cosa él ha grabado aquí? No, pile, a mí me ha grabado. Por la mulata de anoche. Sí, las dos. Por la agua de La noche. década tú querías. Tú querías partir. Se queda grabado ahí. No, te conozco. Tronco de miedo, porque tú cuando chiquito... No, que pegarte tanto, ya, hablar de ahí ya. Tú sabes que el nené cuando chiquito, la caquita en vez de botarla se la comía. Sí, me ¿Tú no le ves encontré. la carita? Sí, en vez La cara de come- croqueta comí eso. ¿De come caca que tiene? No, porque yo soy. Se la quitó con la foto del año hace 2 años. Así, mira. Se la quitó contigo la foto de los 2 años, hace 2 años atrás. Todo el mundo lo ha visto, ¿no? La cara de... Pregúntale a Daisy, que estaba en la escuela y la llevó a la computadora. No. ¿Y qué? La foto de Eduardo cuando César la mandó. ¿Qué era qué? La foto de Eduardo, de Eduardo Ah, Carato. sí. Ahí lo En dice. todos lados todo el mundo la ¿Estás vio. grabando ahora, Manny? Está todo grabado, lo de Borrate. come mierda, lo Sí, de come esa fue caca. para llenar de pelo. Mira, ahí tengo otro. Ay, Ya este día, el campo fue que se quedó por detrás. Despídete. Chao. No sé, no lo veo. Chao.